БатӀи-батӀияб букӀуна тӀаде тӀамураб балагь. Балагь букӀуна Аллагьасул ццин бахун тӀаде бачӀарабги. Балагь букӀуна цинги Аллагьас дур мунагь чуризе, дур даража борхизе тӀаде тӀамарабги, гьелда балагьин абизе бегьуларо. Балагь букӀуна дур хӀалбихьизе тӀаде тӀамарабги. Гьел лъабалъулго бищун хӀинкъараб, бищунго нилъеца ургъел гьабизе ккараб гьеб буго балагь, Аллагьасул ццин бахун тӀаде бачӀараб балагь. YouTube-канал ТВ Насихат представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца нолъ къаси чӀалгӀинабичӀого, халат гьабичӀого букӀинил абун, ахирисеб нилъеца ният гьабураб Ясин цӀалулелъул балагьал нахъ чӀвазе гьеб бицинчӀого тун букӀана гьелъуласан хабар. Гьел жакъа цо дагьаб къокъ абун, кӀиго хӀадис бицине бокьун буго гьелда хурхун балагьал нахъ чӀваялда. ТӀоцебесеб хӀадис, гьеб ккола КъуртӀубияс жиб бицараб, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة». Мунго рахӀаталда, эркенлъиялда, сахлъиялда, бажариялда, ресалда вугеб заманалъ Аллагьасда вихьизаве. Мунго лъазаве Аллагьасда гьедин вугеб мехалъ. Аллагьасда мун лъазе вуго, мун ракӀалде щвезе вуго, мун захӀмалъиялде ккараб мехалъин абун. Нилъеда лъала инсанасул дуниялалъул рокъоб цо хӀалда чи киданиги хутӀуларо, вукӀинчӀо гьеб. Хасго гьал чӀахӀиял санараразда цӀикӀкӀун лъалеб батила. БукӀуна заман, чиясул боцӀул-рахъалъ цӀакъ рес гьукъаб. БукӀуна заман тӀаде цоялда хадуб цояб цин унтун, живго лъимал унтун, цинги рокъосан батӀи-батӀиял квалквалал ккун, проблемаби рукӀун, ай цо хӀалда инсан хутӀуларо, батӀи-батӀи къоялъ хӀалбихьула. Гьанже Аллагьас мун ресалда вугеб заманалъ, мун унтиялда гьечӀого сахлъиялда, бажариялда, эркенлъиялда вугеб заманалъ, تعرف إلى الله, мунго вихьизавила Аллагьасда. Ай, ресалда вугеб мехалъ, садакъаги букӀайла дур. Цинги сахлъиялда вугеб мехалъ, Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги, гӀадамазе гьабулеб кумакги, ккаралъув ватиги, гьебги букӀайла дур. يعرفك في الشدة, дуде тӀаде гъоб захӀматаб хӀал бачӀараб мехалъ, дур боцӀи гьечӀого мун хутӀараб мехалъ, унтараб мехалъ, цоги-цоги рокъосан проблемаби, тӀаде балагьал рачӀун дуде захӀмалъи бачӀараб мехалъ, Аллагьасда мунги лъазе вугила. Гьеб буго цо хӀадис. Цинги гьеб чара гьечӀого, нилъер Аллагьас дуниялалъул рукъе кинабго чиясул хӀалбихьи Къуръан-хӀадисалъ гӀемер бицараб жо буго гьеб. Масалалъе, Къуръанда абулеб буго Аллагьас: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Нижеца нужер унго-унго хӀалбихьила, хӀалбихьичӀого теларо абулеб буго Аллагьас. Цоясул букӀун, цоясул гьечӀого гуро, хӀалбихьичӀого теларо нужер. Кинаб къагӀидаялъ? ТӀаде хӀинкъи тӀамун. Тушманасул рахъалъан хӀинкъи, рагъ-кьал букӀун, والجوع, тӀаде ракъи тӀамун, ونقص من الأموال, нужер боцӀи нукъсан гьабун, боцӀи чуризабун, тӀаде унтаби тӀамунха, балагьал тӀамун, проблемаби рукӀун, гьелъие цинги гӀарац хъвезабизе ккун, гьединги хӀалбихьизе бугила. والأنفس, нужер рукъалъул чагӀи, нужее бищун хириял гӀагарал чагӀи хвезарун, унтизарун, гьединги хӀалбихьизе бугила нужер бекьараб хур, цинги бижараб пихъ, гьеб тӀаде бакъ тӀамун, тӀаде цинги гӀемералъун бугеб гьалаг гьабулеб цӀад, цӀер, горо тӀамун, гьедин хӀалбихьизе бугил, хӀалбихьичӀого теларин абулеб буго Аллагьас. Гьеле гьединаб хӀалбихьи Аллагьасул рахъалъан тӀаде щвараб мехалъ, гьеб хӀалбихьи баччизе, бигьалъизе, дуе Аллагь хӀалае ватизе вукӀинзе, дов мунго ресалдаги вугеб мехалъ, мунго рахӀаталдаги, сахлъиялдаги, эркенлъиялдаги вугеб заманалъ, мунго вихьизаве Аллагьасда. Гьеле гьеб мехалъ гьал тӀаде рачӀарал балагьал нахъчӀвазе дуе Аллагь хӀалайичӀезе вуго. ТӀоцебесеб иргаялда дуда бажаризе буго сабру гьабизе, дуда бажаризе буго гьаб тӀаде тӀамараб хӀалбихьи Аллагьасул къабул гьабизе. Гьеб цо хӀадис. КӀиабилеб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الصدقة لتطفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء». ХӀакълъунго, садакъаялъ нахъчӀвала Аллагьасул ццин. Ва садакъаялъ нахъчӀвала квешаб хвел. Гьаб хӀадисалъул магӀна щиб? ТӀоцебесеб иргаялда аварагас абулеб буго, садакъаялъ нахъчӀвала, свинабула. Лъималъ цӀа свинабулеб кинигиха, гъудин садакъаялъ нахъчӀвала, свинабула Аллагьасул дуда бахъараб ццин. Мун Аллагьасеги гӀасилъун, дуца Аллагьасда аскӀоб мунагьги гьабун, Аллагьасул дуда бахъараб ццин, гьеле гьеб мехалъ мунго гӀасилъараб мехалъ Аллагьасде, гъолда хадуго цун хӀаракат бахъе садакъа гьабизе. Гъоб дуда бахъараб ццин Аллагьасул нахъчӀвалила гъолъ. БатӀи-батӀияб букӀуна тӀаде тӀамураб балагь. Балагь букӀуна Аллагьасул ццин бахъун тӀаде бачӀарабги. Балагь букӀуна цинги Аллагьас дур мунагь чуризе, дур даража борхизе тӀаде тӀамарабги, гьелда балагьин абизе бегьуларо. Балагь букӀуна дур хӀалбихьизе тӀаде тӀамарабги. Гьел гьабалъулго бищун хӀинкъараб, бищунго нилъеца ургъел гьабизе ккараб гьеб буго балагь, Аллагьасул ццин бахъун тӀаде бачӀараб балагь. Цинги гьеб балагь нахъчӀвалила садакъа гьабиялъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ нилъеда гьаб балагьин абураб жо кинабго цо мухъилъ бихьизеги бегьуларо, цо мухъилъ лъезеги бегьуларо нилъеца. Чанги-чанги букӀун тӀаде бачӀараб балагь жинда жаниб гӀемерал нигӀматал ругеб. Чанги букӀуна нигӀмат, бихьизе нигӀматлъун бугеб, жаниб кӀудияб балагь бугеб. Цо чӀагояб мисал бачина нилъер заманалъул. ГьабсагӀатги нилъеда гьоркьов вугев Дагъистаналдаги, Дагъистаналъул къватӀивехунги саламатаб машгьурав гӀалимчи ккола гьев. Гьасул ккана гьадинаб жо, гьаб чодасан гъоркьеги вортун, хӀетӀе бекун вукӀана гъосул. Гьанже гъоб халат ккун ругъун сахлъуларого вукӀун. Тухтурас асда абун буго, дуца цо анализалниги щай кьолареб, дур сахар бугищали балагьизе, сахарный диабет бугищали балагьизе абун. Анализал кьураб мехалъ, гъосун батун буго бищун повышенный сахар. ГьалхӀасил, гъолда хадур лъугьун, цӀех-рех гьабун, гьаб, щай гъолда абулеб, не медикаментознищ гъолда абулебали, гьаб хӀукуматалъул гурел дарабиги хӀалтӀизарун, гъов чияс живго сах гьавуна. Жеги-жоги живго сахлъун хутӀичӀого, гъов жиндие щвараб хӀалбихьиялдалъун, жиндие щвараб лъаялдалъун гъосдасан гӀемерав чи сах гьабуна, гьаб сах гьабуларилин абун диагноз лъун тарал сахарный диабеталъул чагӀи. Гьанже нилъеца пикру гьабеха гъолъул, чодаса гъоркье вортиги, хӀетӀе бекиги, гъоб ругъун лъейги бихьизе балагь буго гьечӀищ гъос. Нилъерги букӀина гъодинаб жо ккун букӀараб анани балагьин абун. Гъоба жаниб букӀараб кӀудияб нигӀмат хал гьабе. Гъолдасанги хӀинкъи цӀикӀкӀараб сахар, жиндиргоги сах гьаби, сахарный диабет, жиндасан гӀемералъун ругел Дагъистаналъул гурелги Дагъистаналъул къватӀирехунги нилъер улкаялъул гӀадамазе пайда щвараб. Гьелъ гьеб балагь нилъеца цо мухъилъ лъезе бегьуларо кинабго, балагьалда жаниб гӀемерал нигӀматалги рукӀуна. Ну, гьаб хӀадисалъ бицунеб балагь буго хӀакъикъаталда Аллагьасул ццин бахъун тӀаде щвараб балагь. Гьеле гьеб балагь нахъчӀвалила садакъаялъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадуги абулеб буго, гьеб садакъаялъ, ва тадфагӀу митата ссавъи, гьелъ нахъе чӀвала хвел, квешаб хвелха. Гьанже гьаб квешаб хвел абун алъие гӀалимзабаз магӀна гьабулеб буго. Гьеб бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндасан цӀуни тӀалаб гьабулеб букӀараб хвел. Мисалалъе, чи гъанкъун хвей. Цинги цӀа ккун, цӀаялъ вухӀун хвей. Гьелда гьоркьобе унила шайтӀаналъ хвалда аскӀо, шайтӀаналъ кверщел гьабун, жиндир рухӀ иманалда гуреб, иман гьечӀого бахъи. Гьелдасанги цӀунула гьеб садакъаялъ. Гьединго гьелда гьоркьоб бугила: «Ва ан юкътала фи сабилиллагьи мудбира», Аллагьасул нухда гъазаваталдаги вукӀун, тӀурун унаго чӀвай. Нахъе лъутулаго, гъазаватасан лъутулаго чӀвай, гьелдасанги цӀунула гьелъ. Ва цо-цо гӀалимзабаз гьелъие магӀна гьабулеб буго ракӀалда гьечӀеб нагагьаб хвел, гьелдасаги цӀунула гьеб садакъаялъилан абун. Гьеле гьеб кӀиго жо буго жакъа нилъеца бицине ракӀалда букӀараб, нилъер балагь нахъчӀвалеб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги лъарда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.